Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni Miyerkules, Wednesday. Petsa 30 na kita mo nga tugang kang bulan na Agosto taon 2023. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras may kabanga kita. Ore-restoryahan lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo, sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyong unyan, August 30. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, o dahil po nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha, apwera tabi kang paghulbot oral daw, ta obligasyon ta po yan. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri, ta wara man po kibang maingat kan sadiri ta kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige tabi, Richard Nero Akin. Maray na aga sa imo kay ang sweet ko. Morning man tabi sa imo. Check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan ni Maestro Nil Adtuon, sa muya pong station manager. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto mi lang po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Madya kamo sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan. Sige po, good morning. Marata na tabi. Siyempre may klase po ngunyan.
Lang kusog kang habagat, tabi ang sweet ko. Makusugon po ang habagat. Tigdi po sa probinsya kang Albay ngunyan. Pigpapakusog po yan kang bagyong Sitya Guring na sa ngunyan naging super typhoon giraray. Tabi mga tugang arawon ang sitwasyon. Aramon tapuan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. At yan sa pag-asa. Makusugon po ang habagat. Siyempre, pag naghahabagat, ang aliko, alam na. Dakulo na naman nagmuruda ka subanggi. Ano na nga ining serbisyo kang aliko? Patay sindi, patay sindi. So ibang mga appliances, tuluyan na pong namatay. Ibig sabihin, kakapatay sindi kang supply kang aliko. So mga appliances kan mga kababayan niya to digdi sa probinsya kang Albay, raraot. Kaya napapamuda sinda. Maray kami taday naman kirarauton ng aliko tawara na ubos na sa appliances me. Ano nga yan pinakamagayon na solusyon? O di day ka na magbakal ka appliances kaning day na kirarauton sa aliko. Eyo, naubos na sa appliances karaot kang aliko. Day ka na magbakal ka appliances kaning warang rarauton ang aliko. Yeah, good morning Tabi. May napapamuda, may napapa-English. Subanggi. Ay nako. Kumusta Tabi sa mga nag-file kang COC? Nakaduwa ng aldaw. Ano Tabi nakapag-file na kamo kang sa indong sertipiko di kandidatura? Kumusta Tabi ang eksperyensya nindo sa mga COMELEC? Diyan sa mga register kang COMELEC. Kumusta Tabi nakapag-file na kamo? Ano Tabi ang eksperyensya nindo? Takol bang giraray ngayang pila? Sabi kang COMELEC, nabigla da so COMELEC, dakulon nga nagpaay. Hiling mo nanta nabigla pa kamo. Natood kaya aso COMELEC kang sa national election sana. Dit baga sana nagpapail sa kada munisipyo. Ngunya sabi kang COMELEC, nabigla ngaya kami. Dinagsa ngaya kami ki kadakol-dakol na mga nagpail kang COC. Mala ta barangay, may iski pa. Nabigla kami. Anong nabigla? Nabigla pa kamo kaya na dapat antisipado na dapat kamo. Gabos na barangay mapait. Maray lamang kung ang sarong barangay, sarong grupo sana, may mga nagkatulo, nagkaalima. Sabayan pa kang iske, nabigla so COMELEC sa mga pagdagsa po kan mga mag-file kang COC on kang Lunes o pangtulong aldaw na ngunya. Sige taramon tagiraray yan. Ang probinsya po kang Albay sa September 2 deklarado pong non-working special holiday. Nata ngayada nata ta holiday po sa September 2. Sir Ryan Linaresas, good morning dyan sa RTC Regional Training Center kang Philippine National Police. Nata ngayat ta sa September 2 holiday sa probinsya kang Albay. So, iyan so celebration Tabi kang Ola Day. General Simeon Ola Day. O kaya holiday po sa Sabado. Bakong Sabado ang September 2? Ang September 2, Sabado, iyon naman iyan ang last day kang pag-file kang COC.
Tandaan po nindo ha, baka tabi day pa ka mo naka-file. Hanggang na sa natabi sa Sabado. Tawara pa mang kipig papaluwas na pahayag ang COMELEC kung may extension. Kung day extension day, nakamukan magakandidato. Kaya inguwan na kamo. Ano pa ang sa tuyang mga istorya? Nako, si Ryan Sutim Gilas. Sabi kang iba nagkakirilas na. Medyo malas talaga di. So gabos na kawat kang Team Gilas sa FIBA World Cup. Nako, dahil kiginanatabi si Ryan. Duman sa bracket ninda. Dahil kiginana sugilas. May pangapudan tabi. Ang sa tuyang mga mahihilig sa basketball, syempre kita baga pag daog, ang Pinoy baga pag daog, basul digdi, basul duman. Basul digdi, basul duman. Irak man so coach, si coach sa si coach sa Chat Reyes. Irak man. Iyo ang nabubuntunan kang basol. Nata tapirming nadadaog o kaya day nanggagana sugilas Pilipinas. Sabi kang iba na ginibo man sugabos na medyos kan mga player ta. Kaya lang tabi si Ryan talagang darakula, aralangkaw ang mga kalaban kang Pinoy. Ayo yan. Tay bale, bawi na lang kita tabi Sermon Bandula, sa sunod na PIBA. Ayo, good morning tabi Sermon. Pationg ko man sa sarong Ramon, si Sermon na Kalyeha. Good morning, pertihon tabi si Ryan. Pertihon si Ryan, so urampangan mi naman kasuod ma ni Sermon na Kalyeha. Piyesta kaya tabi Sermon Bandula, duman kara Sermon na Kalyeha kasuod ma. Perte naman sa urampangan mi ni Sermon na Kalyeha. Di happy fiesta po. Belated happy fiesta sa mga taga Burabud, Malinao. Nakapail ka na tabi Sermon Bandula kang sa imong COC. Perti sa urampangan mi ni Sermon na Kalyeha kasud ma. Nagbakasyon man tabi Sermon so aki ni Sermon bagang Kalyeha. So graduate man na PMA. Nag-orestoryahan man kami. Talagang mga matatadong adi ang mga aki ni Sermon na Kalyeha. Bago tumapos ining taon 2023, baka lamang iguana si Sermon na Kalyehanin atitiway. Baka lamang duman na kita magpanotaryo. Sermon Bandula. Duman kita mapanotaryo. Nahiling mo na yan. Pag may nagkaso sa tuya, may tagatanggol na kita. Sige pag-restoryahan ta pa yan. So bagyong si Cha Goring, nako, balik giraray sa super typhoon. O kaya palan makusugon ang habaga tapo, tabi digdi Sermon Bandula. Grabe. Nakapail na si Sermon. Kasod pa. Kaya day nakipiesta. Iyo nagfile pa lang si Sermon kasudma. Kaya day nakaduman kay tokayo niyang Sermon na Kalyeha. Nagfile kang COC. Kay bali sa pista na sa natabi sa may schedule da si Sermon na Kalyeha. So kirita kita. So dapat mga ka-frequency ang kaururon. Pagbako ka-frequency tabi Sermon Bandula. Tay pwede. At taday man kayan sa kayan ang irestoryahan kang ibang frequency sa iba man na frequency.
may ma-splatter iya. So mga bisita kasud man ni sermon na kalyeha, so mga kabats niya dyan sa Malinaw High School. Ariyan, Balsa High School pa yan, kang inot. Ayun sa mga bisita duma. So mga retired, o dahil duman, sabi ni sermon, kaya ma-schedule na sa nangyayang kita. Sa mga retired, tanganing bilo man niya kita. Kaya, sige tabi. So, yan po mga tugang ang sa tuyang riparo. Kunya na aldaw ni Miyerkules. So, nagpasaway pala na nanlapok nin siklista dyan sa QC, dyan sa Quezon City, na nakaaging first week pa pala nito kang August, sermon, retired police pala. Bako man yan, retired police, gari na-discharge. Na-discharge pala nitong police. Ang ngunyan lugod, nagrelataw sa mga problema niya. Nagrelataw sa mga dati niyang kaso. So, siklista baga na nasanggi kang kotse. Ito pala, so, dati pala itong police. O grabe, adi, pinulutanan sa social media. Powerful talaga ang social media, di. O kaya lang, so nag-upload kang video, dakol databing na receiving the threat na may mga pananakot pangyari sa Pilipinas, adi. Kung dahil nga desidido na magsangat nin kaso so siklista, tatakot ang LGU kang Quezon City ang mapail ki kaso duman sa dismiss na pulis na nanoto kibadil tinarakot. Ay pangyari, yan ang problema sa tuya di. Ito ma-impluwensya man itong pulis nito. O pig-cancelar na so lisensya sa LTO, pati so lisensya sa pagkaputin badil. Ang ayata, sabi ni Senador Bato, pata ngaya kalbo man ngaya ito. Pag mga arog ngaya ka na mga kalbo, dahil ngayang karapatan na magsukpit nin badil. Sabi ni Senador Bato de la Rosa, ikalbo pa naman ngaya ako. Nandadamay ka ngaya, kikalbo. Nahiling mo na. Sige po, mga tugang, yan po ang satuyang mga riparoon ngunya na Miyerkules. Ay, pitsa 30 na kita, goodbye na kita sa bulan ka nga gusto. Last day na sa aga. Oy, Bermans na. Aram na, pag Bermans, may madadangog na kita ki iba na naman ng mga tugtog. Pag Bermans, nako. Sige tabi, 23 minutos. Lipas po ang alas 6 nin morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Ang MBY Dormitory, madali po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, diyan sa Rawis, Legazpi City, yaon po diyan ang MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY, para makomodar ka mo. Ano? Sige tabi, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu, ingat tabi, permi. Siring man ang oras na yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung kaipuan po nindo ki sound system na pandiurag, kung igwa po kamo nin mga okasyon dyan sa indong lugar, ay rekomendar ko sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Igwa sinda ki LED wool.
stage trusses and roofing, van equipment setup, igwa po sintaki generator and po machine. Bisitahon lang po nindo ang sa indang Facebook account, Bipro Lights and Sounds. O kung dahil man po apodan po nindo ang sa indang CP number sa 0907-093-3151. O yan po ang Bipro Lights and Sounds. Good morning palan kay Pading Ambo. Ha? Kay Ma'am Mitch Apiman. Good morning tabi Ma'am Mitch. Ano tabi nagfile ka naman kan sa imong COC? Mga tugang ang programang ini asin ang oras na yan atod ban sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao at ang probinsya ni Nalbay. Kay City Councilor Riner Burse kan siyudad ng Tabaco ang sa tuyang tunay na amigo. Gagawad ta sa pag-asenso. And siyempre kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. And ang Kangkapos Bilo Lotto Outlet, yan po yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. O dyan po kamutabi Ma'am Mitch Apiman, magtaya sa loto, bako sa waiting. Yo. Sige, mga tugang yan po ang sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po. Taida tabi si Ma'am Mitch Apiman nag-file kang COC. Ay, pangya. Tataday ka nag-file. Sige po, mga tugang 26 minutos. Lipas na po ang alas 6 nin morning. Aramon tamo na tabi Ma'am Mitch Apiman ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Jampon, good morning. Babati man kami digdi sa Bombon. Ano tabi, Pulgari nagkakapi-kapi ka na naman. Maray ka pata nagkakapi-kapi naman. Sige tabi mga tugang hat, ako ahunta mo na ang linya kang pag-asa. Taramon ta muna ta si Tsa Goring. Naging super typo na naman. Sige tabi, pag-asa, maray na aga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na yung ating latest update sa binabantayan natin na bagyong si Super Typhoon Goring as of Wednesday po ngayong umaga, August 30, 2023. Sa ating latest satellite images, huli hong namataan ang Super Typhoon Goring na lalo pa nga hong lumakas, nasa 195 kilometers per hour yung maximum sustained winds nito, malapit sa gitna at pagbugso na nasa 240 kilometers per hour. Malapit ito ngayon sa katubigan ho ng Sabtang sa lalawigan ho ng Batanes, dyan ho sa Sabtang Island. Munisipalidad din ho ito ng Sabtang. Kumikilos ito pa hilagang kanluran sa bilis naman na 20 kilometers per hour. Base ho sa ating pinakahuling datos, mukhang wala naman itong naging landfall. Gayon pa man, naging napakalakas pa rin ang bugso ng hangin na naging dala nito, partikular na sa Babuyan Islands at sa ilang bahagi ho or sa bahagi ho ng Batanes kung saan malapit ho yung tinatawag na eye wall or yung kung saan yung pinakamalakas na hangin na dala ng bagyo. Sa ngayon nga ho, kumikilos na ito pahilagang kanluran na magsisimula na pong lumayo sa bahagi ng Batanes at Babuyan Island. Samantala, minomonitor din natin si Severe Tropical Storm Haikui, panibagong bagyo na inaasa natin papasok ng Philippine Air Responsibility ngayong araw. Magbibigay po tayo ng update niyan mamaya. Samantala, patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o yung tinatawag nating hanging habagat. Ito ngayon ho yung nagdadala ngayon ng mga pag-ulan, partikular na sa kanlurang bahagi ho ng Luzon at ng Kabisayaan. Kaya in general ho ngayong araw, malaking bahagi pa rin ng Luzon at Kabisayaan, lalo na yung kanlurang Visayas, ang makararanas ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ho ng mga pag-ulan. Sa ngayon nga, ito ho yung latest track ho ng bagyong si Goring na may international name na Saula at ang ating pagtaya po dito, patuloy itong kikilos pa hilagang kanluran o magsisimula na hong lumayo sa may bahagi ng Batanes at Babuyan Island area. Ito po ay kumikilos ngayon sa may bahagi ng Luzon Strait. Inaasahan nga natin na lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw o mamayang gabi o bukas, Huwebes ng madaling araw, patungo sa bahagi naman ng southern part, katimugang bahagi ho ng China.
Sa ngayon, nakataas sa signal number 4. Kanina ho, may signal number 5 pa tayo, pero dahil papalayo na yung bagyo, binabana natin yung tropical cyclone wind signal. Particular na, nandito sa signal number 4 sa southern portion ng Batanes, northern portion ng Babuyan Islands, signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng Batanes, southwestern portion ng Babuyan Islands, habang signal number 2 sa nalalabing bahagi ng Babuyan Islands, hilagang bahagi ng mainland Cagayan at hilagang bahagi ng Ilocos Norte. Signal number 1 naman ho sa northern and eastern portion ng Isabela, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng Cagayan, Apayao, northern portion ng Abra, northern portion ng Kalinga at extreme northern portion of Ilocos Sur. Inaasahan ho natin, halimbawa sa Abram, sa Isabela ho ay mababawasan na or mawawala na yung ating tropical cyclone wind signal habang papalayo ho itong bagyong si Goring. Papalayo na ho siya, so unti-unti na pong magsisibaba o mawawala na yung ating babala sa hangin. Samantala ho, pagdating sa ulan, inaasahan pa rin magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng northern Luzon, dito sa may extreme northern Luzon. Sakop po niyan yung Batanes, Ilocos Norte, Abra, Apayao, Kalinga, gayon din sa Cagayan, mainland Cagayan at Isabela. Asahan pa rin ng mga nabanggit ko na mga lalawigan na patuloy yung mga pag-ulan na mararanasan sa araw na ito dulot ng bagyong Goring. Samantala naman, dulot naman ng hanging habagat o southwest monsoon na pinaiigting ng bagyong Goring. Inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan, partikular na sa northern part ng Palawan, sa Occidental Mindoro, gayon din ho sa Zambales, Bataan, Antique, Negros Occidental, Guimara, southern portion ng Palawan, kasama yung Cagayan, Silio. So asahan pa rin natin dito sa may bahagi ho ng western section ng Luzon at ng Visayas yung mga pag-ulan sa araw na ito. Gayon din ho bukas, araw ng Huwebes at hanggang Biyernes. Makikita ho natin sa ating mapa, ito po yung mapa ng rainfall map po, ay makikita natin malaking tsansa hanggang araw ng Biyernes, maulan pa rin ho, partikular na sa kanlurang bahagi ng Luzon, yung Zambales, Bataan, Occidental Mindoro area. Sa Kamaynilaan, makararanas din ho ng malaking tsansa ng mga pag-ulan simula ngayong araw hanggang Biyernes, dulot ho ng southwest monsoon at mga karatig na lalawigan ng Rizal, Cavite at gayon din ho sa bahagi ng Batangas. Sa mga lugar ho kung saan inaasa natin ang malalakas sa mga pag-ulan, patuloy pa ito nagbababala sa mga biglaang pagguho ng lupa o landslide at mga biglaang pagbaha o flash flood. Iba yung pag-iingat ho, lalo na yung mga lugar kung saan ho matatagpuan na malaki yung tsansa ng mga panganibo na dulot ng malalakas na ulan. Sa ngayon naman, nakataas pa rin ang gale warning natin sa malaking bahagi ho ng Luzon at Visayas. Yung mga baybayin ho ng Luzon at Visayas, delikado pa rin maglayag. Yung mga maliit na sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka, posible pa rin ho ang pagkansela ng mga biyahe ho ng mga ilang sasakyang pandagat. Dulot nga nitong ating gale warning sapagkat magiging napakaalo ng karagatan. Samantala, posible pa rin ho ngayong araw hanggang Biyernes ang mga pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ho ng Luzon, gayon din ho sa may bahagi ng Western Visayas, dulot ho ng pinagsamang epekto ng bagyong Goring at pagpapalakas ito sa hanging habagat. Samantala, balikan ho natin yung ating binabantayan na isa pang bagyong papasok ng Philippine Air Responsibility, ang bagyong si may international name na Haikui. Nasa labas pa ito ng PAR, mahigit 1,560 kilometers east ng extreme northern Luzon. Taglay niya yung hangin na sa 110 kilometers per hour. Malapit sa gitna at pagbugsan sa 135 kilometers per hour. Kumikilos ito pa Kanluran, hilagang Kanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. Base ho sa ating latest track, inaasahan natin na papasok ko ito ng Philippine Air Responsibility ngayong umaga o tanghali at kikilos ho ito pahilagang Kanluran. Posible ho, base sa ating latest track, bagamat pwede pa rin naman ito magbago, pero malaki yung tsansa, araw ho ng Biyernes ng gabi, nasa labas na rin ito ng Philippine Air Responsibility. Bagamat wala ho tayong nakikitang direktang epekto, hindi ho magla-landfall itong bagyong si Haikui na tatawagin nating Hana, ay patuloy niyang palalakasin yung hanging habagat, kaya magpapatuloy ho yung mga pag-ulan at least yung maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas hanggang araw ho ng Biyernes o Sabado dahil nga sa pagpasok ho ng bagyong si Hana. At yan ho yung ating latest sa lagay ng ating panahon.
papalabas na ho yung bagyong Goring at papasok naman yung bagong bagyo na tawagin natin bagyong Hana. Dahil ho doon, asahan pa rin natin ang malaking tsansa ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Western Visayas. Sundan tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms para ho sa latest update sa lagay ng ating panahon. At muli ho, mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina, live po na nag-uulat. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, salamat Tabi Pag-asa. Ayan po ang sa tuyang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon Tabi si Raul Bobier Villanueva dyan sa Barangay Kumon. Di paluwas na si Chak Goring sa par, palaog man si Hana. Pero daiman po makakaapektar si Bagyong Hana sa kadagaan. Daiman po malanpon. Diyan sana siya sa taas, diyan sa karagatan sa taas. Pero ang o kaya makaka-experience ki mga paguran dahil po yan sa habagat. Iyot, uhuguton, bubutungon kang duwang bagyong ini ang hanging habagat. Kaya may mga paguran kita, no? Ingat-ingat na lang po kita. So, mga para sira Tabi, ingat Tabi kita hata, igwa po kita kikilwar ni. Pag-arog kaning maparos, talagang laom ta na po na makusog po ang ukol. Yeah? Sir Edwin Sistina, good morning. Sige po, mga tugang yan ang satuyang kamugtakan kan panahon. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Maski pira pa ngayang bagyo, pasta arog sa nakaya. Maski super typhoon pa yan. Dahil lang magdistruso, daing mandistruso sa kadagaan, sa kaharungan, okay na kita gaya. Bagong iyo Tabi, Ma'am Susan Villarcano, watching from Valenzuela. Sige Tabi, good morning po sa inyo. Sige mga tugang, alas 6:37 na. Dahil po kamo mag-arali. Mabalik po kita sa programa para sa satuyang mga pag-orestoryahan ngunyan pong aldaw nin Miyerkules. Mabalik po ang programa, makalipas lang po ining mga importanteng pagirumdom dit man sa natabi ni ha. Hunin na. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige, balik na po kita Tabi, mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Alas 6:39 na ang satuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory.
na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Siring man, ang oras pong yan, hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung kaipuan po nindo kipandiurag na sound system, yan po ang i-recommendar ko sa inyo. Ano, bisitaon po sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. O kunday, apodan po nindo sa indang CP number 0907-093-3151. Yan po ang B-Pro Lights and Sounds. And ang oras man pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse, kang siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. And Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako man po girarian sa indong servidora sin Tagariparo. Manimok saya po. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan pong Miyerkules na kita. Petsa 30 kang bulan na Agosto taon 2023. Sarungal daw na sana goodbye na kita sa Agosto. Welcome na po kita sa Bear Months. Kaya ano, patabi ang pigahala tatabi Ma'am Susan. Pait na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ta 41 minutos na, lipas tabi ang alas 6. Yo. So, sabi ko na nga ni, ngunyan tabing petsa 30, ang pantulong aldaw sa pag-file kang sertipiko de kandidatura kang mga makarandidato sa barangay and SK election. Ikatabi, Ma'am Susan, nag-file ka naman kang COC mo? Ha? Subarkada, kumapail da ki COC? Ya ika nga ya, Mr. Hulbutana, no rin ka man nga mapail kan sa imong COC? Pagdain na po ako nito na hiling na live, dahil na po ako nagprograma, ibig sabihin po kaya nakapail na ako kan sa kuyang COC. Pero ngunya na nagpo-programa pa ako, dahil pa po ako nakapag-file. Pag nakapag-file ka na tabi, dahil ka na pwede mo na mag-programa. Bakasyon ka muna. Igwa po ki mga reglamento ang COMELEC. So, sa muya po, sa mga broadcaster, pag nag-file po kami kang samuyang COC, kung mga kandidato kami, o di, pag nakapag-file ka na, official candidate ka na. So, bakasyon ka muna sa imong profesyon. Kaya kung dahil na po nindo ako madangog, halimbawa sa aga, asin sa mga masunod pang aldaw, ibig sabihin po kaya nakapag-file na ako kang sertipiko di kandidatura. Ata nga yata, nainot, kata tayo mo nga, imbis duman ka sa last part kang programa mo magpaaram. Mas maray na so amay pa nagpapaaram na tabi. Mamimiss ko ka mo. Pirambulan iya, puon September hanggang October. Magirilingan kay ni kita, magdarangugan kita sa November na. Ma'am Susan. Magdadarangugan, maghirilingan kita sa November na. O dito ang bulan man kita kay ni de maghirilingan. Dawang bulan ki day kita kay ni makaserbisyo. Daing riparo. Ano tabian masasabi nindo? Ano ini padagos ko pa ini uday na.
Nata ka man ngaya pa, ano tama pahit pa dyan, imbis na maray ka na. Nata man ngaya, imbis ngaya na, nagsiservisyo ka na ngaya. Nata ngaya tama pahit ka pa man dyan. Iyon yung supig-apod na tawag ng tanghalan. Ini po so tawag ng pangangailangan sa barangay. Ma'am Aruba, ako ko taday, manta. Bistado baga din do ako, pagsala-sala. Kudi, nahihiling ko kaya ang sitwasyon. No rin pa kita tumabang pag wala na kita. May mga nag-inganyar man sa kuya na baka lamang ngaya sa paagi mo makatabang ka man sa barangay mo. Arami ngaya ika Mr. Hulbutana. Di ka ngaya Manny Mox Hulbutana. Nagtatabang ka. Nagtatabang ka kung sain-sain. Ano daw ngaya kung tabangan mo man ngaya muna sa barangay ta? Yo, umala pa sana kung si Sir Raul Bobier Villanueva, butante iyan dyan sa payahan, mabuto tulos ang sakaw. Sabi ni Sir Raul, sure ako Sir Mox na gana ka sa laban mo. Ma-flying butter da si Sir Raul. Mabutuhan taka lamang ngayon kapitan. Si Sir Raul Kot ang gusto kong lumaban dyan sa Kumon. Si Say daw ang malaban dyan na kapitan sa Kumon. So, arog po kayan. Kaipuan ta po na magsunod sa reglamento. Pag makapail na po kita kan sa tuyang sertipiko di kandidatura, kaipuan ta po munang magbakasyon sa satuyang trabaho bilang minsahero po nindo. Iyan po ang reglamento. Maray na nagsusunod kita. Dapat masinunod-sunod ka sa lahi. Bako may lahi na nga ni, tayo mo papig susunod. Pag dahi mo sinunod sa lahi, mabasol ka, madidiskaril katabi kan si Raul. Ngata ngaya, ang hapot ngunyan kang kadakla, nata ngaya ta ibubuto ta ka. Yan, sige daw ngaya. So mga nagkarandidato, nata ta ibubuto ka mo kan sa indong mga kabarangay. O so mga incumbent na mga nagfile giraray, re-electionista, sige daw, nata ta ibubuto na naman ka mo kan sa indong kabarangay. Sabi si Raul, ngayang pag binoto nindo ako, makakapag-loan na naman ako. Iloloan ko na naman ngaya sa 2 taon na termino ko. Tapos, so serbisyo sa barangay, wara. Ano pa man ngaya pagpaparalaugan ta dyan sa barangay, kung so sa imong honorarium, piglon mo na, in advance mo na. Ganahan ka pa daw kaan magsisyon, ganahan ka pa daw kaan magdyan sa barangay nindo. May maisip ka pa daw kang kitultol, tawara na sa honoraryo mo. Pinangutang mo na, in advance mo na. Iyan tabi ang gusto nindong iburuto? Mga kabarangay? Sana tabi ngunyan, Ma'am Helen Tadoran. Nagkakapi-kapi ka dyan sa Libon, ingat ka pirmi dyan. Sana tabi ngunyan, piliun tatabi. So, makikinabang ang barangay. Bako po, nakikinabang sa barangay. Kudi, Ma'am Helen, makamundong burbareta ini. Makamundo ini na sa paglakaw-lakaw kuman sa mga may pagkaara, mga profesional, habo magkarandidato. Arog ki Ma'am Helen, habo man magkandidato, qualified na qualified iyan. Habo magkandidato, bidarog sa nakan mga tambay.
Sir Kasi William, idaog sa nakan mga tambay dyan sa barangay pag abot ki eleksyon. So mga tambay, iyon mga harab-harabunon mag-file kang COC. Iyon mga inot na minaparay. Tamala nga ni, barkada kang gabos. Inom digdi, inom dumat. Pag nagkakaburuyong, iyunan pasaway sa barangay. Iyo tabi ang gusto nindo na mag-serbi sa barangay nindo. Bako nga ni serbi, perwisyo. Ay nako. Kaya bagatabi, Sir Kasi William, hilingan na po nindo. Pirang dekada na. Ang barangay da ipo ki asinso, ora po lamang ki progreso. Nata, so pinirili nindong barangay official nga. Dahil manaram ninda kung ano ang trabaho. Sabi nga ni kang naaraman ko, may naka-duty da ang barangay kagawad, inabot ki official kang Department of Agriculture, pighapot kong hain so MRF. Ora man niya kami kandigdi, sabi da kang kagawad. Ano nga ni nga tabi so MRF? Litsumas na. Haluyo ng barangay kagawad, dahil mo aram so MRF? Inay ko po. Oh. Iyo tabi yan ang iburuto nindo sa barangay. Mga arog po kayan. Tamili ngayon dakol na pamilya. Dakol ngayon kaya ang pamilya kayan. O yan nga, taso pamilya kan, madara mo dyan sa sesyon kang barangay. May maginibo daw andyan sa barangay nindo. Naiko po. O baka honorarium sa na ang target kayan. Sayang man ngaya iko anak, imbis nagtuturtampay sa nangaya kita, may honorarium pa. Kaya magkagawad na kita, magkapitana kita. Sabi kang barkada ko, ano man ngaya ang gibuhon mo man dyan na maray na ang buhay mo? Dahil ka problema, dahil kikulog kipayo, o nagpupugawa ka dyan. Maray man niya ang kita mo, maray man niya ang sweldo mo. Nga tatama dyan ka pa. Maricel Montalban Binuya, good morning Tabi. Say mo pa shoutout na Tabi sa mga kamag-anak ko na si Joseph Mansyon, Mapail Kisiosi, na taga-barangay Lubiano, Pilar, Sursugun. Iyo Di nakapail na Tabi si, ano yan, Mapail ki Kapitano Kagawad, Joseph Mansyon. Yugo-yugon mo yan. Arog kaning mga kandidato, pag sinabi mo, may mansyon tulos. Ay mo pa yan ibuto. May mansyon tulos. Ako ngaya Tabi, ang sa indong kapitan, si Joseph Mansyon. O, iwaga. O, kapitan. Yugo-yugon mo yan Tabi si Redwin. Ma'am Mitch Apiman. Dahil pananggaga na may mansyon na. Dahil mo panibuto. Ulo ko si Ma'am Mitch Apiman. Pero ngaya kung ako ang sa indong ibuto, ako Tabi si Ma'am Mitch Apiman. Magkaira ko na di. Apiman ngaya ako. Ang apelyido ni Ma'am Mitch Apiman. Perminiso kapag, kapag puno na ang salo. Ano ito? So, ano ito? Kapag lumaban ang mga api. Diba? Yugon mo yan. Pag ang pangaran mo, ang kandidato mo dyan sa Barangay Lubiano, dyan sa Pilar, mga kapitan si Joseph Mansyon. Dahil pangani ngaya ako nanggagana, igwana ako kimansyon.
Yugon mo ya. Dapat nga niya arog kayan ang sa indong ibuto. Bako sumakikinabang sa barangay. Dapat ang barangay ang may pakinabang. Ano man kaya ang interesan ko dyan sa barangay? Naigwan na akong mansyon. Ayun na ka daw kaya. Ulo ko si Ma'am Maricel. Yugon mo yan. Dahil pa nga ni nanggaganang kapitan, may mansyon na. Ora-ora apihon. Iyo daw, adi. Ang apelyido ni Ma'am Mitch. Ora-ora man nindong apihon. Apihon. Yugon mo yan. Sige ha, sa mga taga. Makonselo ang apelyido. Mansyon. Iyan ang pahit. Turuan mo tabi, Ma'am Maricel. Na ang pagtribuna niya. Ako ngaya ang sa idong kapitan na dai po ako ki-interest na mga habas sa pundok ang kaban kan sa tuyang barangay. Ta ako igwan ng mansyon. Uy, baka tabi may maibuto ka mo na mga barangay officials, lalong-lalo na sa mga karapitan. Baka tabi ang inot na mapakaray kang pundo kang barangay, sorong kikapita. Ato nga yata so, barangay tataday pa na sisiminto, kap. Pero suarong mo nga yakap, okay na. So, mga materialis pa lang sa pagpatrabaho sa barangay, utopig di-deliver sa harong ni kap. Kung todo naka-islab na si kap, pati sa mga pintura, daradara naman sa harong ni kap. Nahiling mo na yan. Iyan tabi ang iburoto din daw. Ha? Sigurado, dahil na naman kimangyayari sa barangay din daw. Baka nga may barangay naman dyan na ipangutang naman tabi sa barangay. So iba may winaldas na mga pundokang barangay. Excuse me po. Nako. Retired Army da si. Retired Army si Sir Joseph. Iya. Retired Army si Sir Joseph. Kaya may mansyon. May mansyon talaga. Bako, yan dapat ang mga iburoto nindo. May pagkaaram mamayo, may pagkaaram sa being a leader. Bako na so, iboboto na naman nindo, pag nanggana, iuutang na sa honorarium niya. Utang digdi, utang do. Ang pigagarantiya pa nga ni, baka su barangay. Pautangon mo nga ako, tahoto nga huwag kami ki-project sa barangay. Duman ko nga ko kuha ng pangsildo, pangbayad ko sa imo. Ito po. Sana tabi, mag-hurup-hurup kita. So, baka tabi, last ko naman ining pagprograma, ngunya na daw. Tabaka dyan, mag-file na ako kan sa kuyang COC. Bawal na po pag nakapile na kita ki COC, kaya po antang magsunod sa batas. Yo?
Kaya po ang tapong magsunod sa batas. Takunday kita magsusunod sa batas, parehas naman kita kag na mga daing pagkasabot. Baka maarog pa kita sa mga daing pagkasabot. You know? Makamuro mundo lang tabi, Ma'am Liz Caps, na may mga nadiskubre ako na kaya pala daiki may mga minakusog kibuot na minaralaban sa barangay. So, mga halimbawa, retired teacher. So, mga professional baga. Daisin daki kusog kibot na magkandidato dahil nga ni na idaog sa nasindakan sa mga tambay. So mga tambay na dahil man ki mga pero dilusubos tabi So mga tambay tabi na dahil man lamang ki pagkasabot man lamang dahil nga ni tataw magibo ki resolusyon o kung ano pa man. Basta midbid sinda tatambay kung saan sumay irinuman yaon sinda. Yan ang makamuro mundo. Paano natabi kan sa barangay? Parehas man ang sa munisipyo. Ilay nga natabi nindo. Mapasarman ki resolusyon, mabasa na sa nangani, dahil patatao. Yan ang problema ta. No rin ta daw mababago inadi. Siguro maubos na siguro ang buhok ko dahil pakipagbabago. Kaya na-challenge man ako. Tadakol sa kuya so mga dakol sa koso, mga nag-offer na lumaban ka, pumahit ka. Dakol sa kok so nagkurua. Bubusol nga na ako na dapat duman ka ngaya. Duman ka ngaya na babagay. So, pimirong hapot ko sa diri, kumano man ako dyan. Maray ka na ngayata, may experience siya pag-abot sa mga araw kaya. Yan ang makamurumundong istorya sa barangay pag-araw ko kaya. Pero kung nasa sa Indo po yan mga kabarangay, kung iyo man po giraray ang gusto nindo, di kitang maginibuta, diretso po nindo yan. Na magpili po kan sa indong nagugustuhan na magiging leader kan sa indong barangay. Kung yan ang gusto nindo, dahil man kita kimaginibo. Dahil man po kita kimaginibo. Kung sa mga incumbent manggararay ang gusto nindo, dahil kitang maginibo kaya. Tayan po, diretso po nindo yan. Diretso po yan kilampang sarong tao. Pero kung gusto nindo ki mga pagbabago, ngaya magtaram ka man na gusto mo bago. Tapos luma manggiraray. Pangyayari na naman ng mga bago-bagong mala, subagas, ano na? Hay na subagas! Hay na su transparency! Inay ko po. Bagong luma ang luwas. Sana tabi, magkurup-kurup kita. Dapat ngunyan pa sa napunan pa na ini. Kudi, huni pa. Pigpakiaramana naman kan mga politiko. Yan ang makamuro mundo. Igwang manok si arog ka ini, igwang manok si arog ka ini, dyan sa barangay. Kisay ka ngayon nakalinyadang politiko. Isus ko. Na ang barangay tabi dapat dahil mampigpapakiaraman iyan kan mga politiko. Karawat iyan sa barangay. Yugon mong pahit iyan. Mario Castillo. Preparasyon na po ninda, preparasyon na kaya ninda sa maabot na 2025 midterm election. Kaya hindi nga haputan dyan sa barangay, kisay ka ngayang politiko. Duman niya kami ki Batman, ki Spider-Man. Bakong iyo tabi, Ma'am Mitch Bueta. Good morning tabi sa imo. Ano, nag-file ka naman kan sa imong COC? Ma'am Mitch? Nag-file ka na kan COC mo?
Gari ikan mais ki chairman dyan adi sa poblasyon. Mais ki chairman ka dyan sa poblasyon. O, kaya ilingan na po nindo. Ang sitwasyon kang barangay nga nata ay manakakahanap lamang ki iba pang source of income ang barangay kundi mag-asa sa mga politiko. So mga politiko man, siyempre, permiya na nanunuga. Ako ngayang bala sa imo, kapitan, diyan sa barangay mo. Sige, tatabangan mi ngaya ka mo. Hanggang andyan. Tapos na naman ang eleksyon, hagadon mo, hay nangaya tabi. Sir, so, pig ano mo, tigtuga mo sa mo. Malaya. Sa sunod naman na eleksyon. Wala kinangyari sa barangay nata, nga. Nagahalat po kang ayuda, nagahalat kang ugay, hali sa mga darakulang politiko. Ika ngaya tinugaan ka na, gusto mo pang utubon. Dahil na po nagsusumikap sa sadiri ang mga barangay officials. Paano nindo mapadakulaan sa indong ira? Paano mapadakulaan sa indong pondo? Pura na. Na nagpaparaasa sa darakulang politiko. Kaya anong yari sa barangay? So barangay nga. Yo, ngata ngayata nagmimisa ka. Iyon naman sa naita. Nabuyo na kita. Pinuknan ta ng magpaaram. Sabayan ta na ki misa. Yo, sabayan ta na ki misa. Umala, sutuga. Ay, nasutuga. Lingaw na sutuga nata. Uto na nakakaugom na kilulipap. Masira mo na sululipap. Nga tamatuga. Ay nga tautubon pa sutuga. Sa masunod naman na eleksyon magtuga. Ano pa sa nakang kasimple? Pag nasa kasiraman ka na, maisip mo pa yan. Naina. Ang politiko databi, pag tinawan mo na kipuder, tapos na. Tapos ka na dyan. Pag iyan nasa puder na, lingaw ka na kaiya. Kaisi ngayang masira mo na digdi ang kamumulmul ko kaining lulipak. Pamulmulon ko man sa'yo, mano kahilo. Di sa sunod naman na eleksyon, magtuga. Hain na sa tubig. Yung baga ngayon may bagyo. Ay, Diyos ko. Nay ko po. Kaya ako, di ako matuga. Dahil tapi ako manunuga. Konsertihon kita, hilingon na sa natabi nindo. Kung ano man ang sa tuyang magiginibo. Hilingon na sa natabi nindo kung ano magiginibo. Paratuga. Dipisil magparatuga. Ako magpaparatuga katabi, Sir Edwin, naglalao man sutig tugaan mo, makulog lamang sa buot. Baka tabi, mate, na papaduman ang pundo kang barangay, kay, ay ano ka pa? Ibibilap. si classmate na Edwin na Sistina, gari may bistado man ining may bibilap. Gari tabi, classmate, may midbit kang may bibilap. Inay ko po. Yo, so sana tabi, pilion po. Ngunya, palota na. Pilion ta na tabi. So mga, pigiling-hiling tang magkakatabang sa barangay ta. Bako na so, pilion ta naman so dati na ngayon maray inita, permitang kainuman. Maray na kainuman nindo pero so progreso kang barangay, dahil nindo pigihiling. Kontento na ba ka mo dyan sa barangay nindo na daing tubig? Dahil lamang ki-inisyatibo ang barangay na magkaigwa kitubig ka mo dyan. Kung dahil kaya kang munisipyo, di ka munan magpahit. Diba? Dahil tubig dyan sa barangay niyo, di magkalot ka mo kibubon. Dahil ka mo mag-asa, magsadiri man ka mo, magkalot ka mo kibubon, nga nang may makuhaan ka mo tubig. Bagong iyo tabi, Sir Edwin Sistina.
Ano pa siya nagkang kasimple? Pero para halat ka dyan sa ayuda kung sa'yo na ayuda nga. Maabot ang panahon, nga ka mo dyan. Nga tagang inot na panahon, nagkaburo ay sa mga tao. Naday mga ayuda-ayudang iyan sa nasyonal. Kang inot, pag daing tubig, minakalot, minabubon. Naghaharok so, tig sa saldok baga, so tigulog so, may takod na kawayan. Kita ugaring ngunyan, so puros kita, apod ka, laom sa gobyerno nasyonal. Inda sana kung kaya manggibuhon iya, pero sana makamuro-mundo tabi si Redwin. Ano tabi si Redwin? Mapahit ka man? Kandidato ka man si Redwin dyan sa payahan? Kung magkandidato ka tabi si Redwin, sabayan mo na ako. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:10 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali kaipuan tamo na mag-orasyon pirata. Tapos may mga naipit pa kitang commercial. Mabalik pa po kita. Siguro iyon na talaga ni ang last na programa tadi. Gari malalawusan na talaga. Yo. Sige po, Orasyo Imperata muna. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.
Worldwide. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ala, sige, balik na po kita mga tugang digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Unyang pong aldaw nin Miyerkules. Petsa 30 na kita kang Agosto taon 2023. Alas 7:15 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nido si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Si Riman, ang oras pong yan. Atod sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account. B-Pro Lights and Sounds. O kaya po dan po nindoan sa indang CP number sa 0907 093 3151. B-Pro Lights and Sounds. And ang oras man pong yan, natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco. And kay Municipal Councilor Irene Morales, Pahot, kang Malinaw. Kasabay pa po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan po sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Sige, balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarayan sa indong servidor. Asin taga-Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan na Miyerkules kita, ha? Siguro, ini na po ang sa tuyang last na pagprograma. Bago kita mag-file kan sa tuyang COC. Yo? Kaya, samantalahon ta na. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:17 na. Sundo lang kita alas 7:30, ha? Excuse me po sa telebisyon, si Sir Mike Enriquez, na maaram na po. Ayo. No, manini na maaram, nagpapalakpaka. Namaaram na po si Mike Enriquez, kasudma, sa edad na 71 years old. Si Redwin. Ano daw kung maabot pa man niya di? Si Mike Enriquez, hindi namin kayo tatantanan. Excuse me po. Namaaram na tabi, kasudma. Mantang su kawat kang gilas Pilipinas, dakol ngunyan aramo ang mga Pilipino bagatabi si Redwin pag nadadaog, basol digdi, basol duma. May pigbabasol sukot, pigbabasol. Nataman nga ta arong kay to sa line up. Nataman nga ta gari nga ya puro sana nakapokus dumang kay Clark Jackson. Clark Jackson. Dahil na ngaya lamang, pigtawan man lamang kipagkakataon sa mga ibang player. Naroon po kayan ang ugali kang Pilipino. Pag nadadaog, kanya-kanya yang opinion, kanya-kanya yang kipagbabasol. Pero pag nanggagana, kanya-kanya man kiparapilan, kanya-kanya kipaipalan. Nakahiling na kamo dyan sa indong lugar. Halimbawa, may naglaban sa ibang nasyon. Sa paglaban sa ibang nasyon, dahil kisuporta. Pag uminuli, guminana, pag iuli kaya, pag guminana, darakulao na tarpulin. Na we are proud of you.
ang satuyang barangay, asin ang satuyang munisipyo, very proud sa imo, pero kang nagkaipo, kiayuda, bago luminaba, anday man ki itinaba. Pero pag nanggana na, may unra ng dara, kanya-kanya ng paipala. Arog po yan kaya. O, paano tayo ni Tadaog Sugilas, Pilipinas? Dahil lamang kita kiginana. Nilingon mambagan laban, dara kulaon, harlang kawon so kalaban. May halangkaw bang kita, kudi tutoy pa. May halangkaw mambaga kita duman, si sa ito, si Soto. Pero akiunon pa. Gigulat sa nagkan mga kalaban na haralangkaw man. Lokso pa daw ngaya. Pag luminokso ka ngayon, makatandol ka sa rig. Ayan. Yan po. Yan. Yan ang mga ugali ki Pinoy. Pag nadadaog, dakol po ang komentaryo, dakol po ang mga pagbabasol. Ang nagulpi ki pampabasol sa coach. Una-una sabi kang coach, dahil ani ngayon ako digdi kiswildo. Voluntaryo ako digdi para sa bayan, para sa Pilipinas. Tapos ako ngayon babasulo din daw. Irak man kang coach. Yeah. Panuntayan ta bako maswerte so timta. Pero okay naman bago so timta, no? Ako kaya nagbuburo basketball man ako. Pero arog po kayang permi. Pag nadadaog, barasulan. Pero pag nanggana, kanya-kanyang paipalan. Kung guminana ito, dasa na. Kanya-kanya itong paipal, kanya-kanyang pag-ibukit tarpuli naman. Arog po yan kang kasimple. Pero, unin at habi mga tugang, taigwan na lang kita ki 9 minutos. Kuhaan ko na po ining pagkakataon na magpasalamat po sa Indo. Sa gabos na mga parantabay niya to, sa mga taga-suporta niya to digdi sa programa. Ini po, kaipuhan po talaga na, kumbaga, calling ini sa sakuya. Pangapudan ini sa kuya na kaipuhan mong magserbi sa barangay mo. So, tubunta sa naya. Siguro, panahon naman siguro ini para makatabang man kita. Sabi ko na nga ni, dahil ko man ko ta kaipuhan ko di, noarin pa kita, matabang. Noarin ta po pupunan na itama ang mga dapat na itabang ta dyan sa tuyang barangay. Sir Willie Nobora, good morning tabi sa iyo. So, pasalamat kita sa mga parantabay, siyempre sa mga taga-suporta tadig sa programa. 2 bulan po kita din magkakairibanan. Poon po September hanggang Oktubre. Pero sigurado tabi, mabalik kita sa Nobyembre sa padagos po na pagtaonin serbisyo asin riparo. Ipapadagos na po girara ining programang ini and sigurado tabi na mabalik kita sa Nobyembre mas dakula asin mas matatag na po ang satuyang programa. Baka nga ni tabi sa maabot na Nobyembre mas dakula po na kita magkakaigwa kita ki simulcast program sa pagbalik na po sa Nobyembre. So kaya 2 bulan po kita din mag-iribanan pwede po nindo akong ipag-chat. Kumusta tabi? Pwede nindo ako i-chat. Kumusta nindo ako? Magtataga-post man ako sa kuyang Facebook account. Magkurumustahan kita. Pag nag-chat sa ko si Sermon na Kalyiha, dumigdi ka, tamay dumanon kita, ay automatic permi iya. Maski ako ki-appointment na iba, ika-cancel ko iya. Tam priority ko si Sermon na Kalyiha. Pag uminapod na sa ko si Sermon Kalyiha, ibahan mo ako, ibahan ko. Ibahan ko. So, arog po kita kaya. So, apod kay ni, September, October, day po kita magkairibanan. Pero sigurado tabi, pag-abot ka Nobyembre, mabalik po ang sa indong lingkod. Maski ano pong mangyari, mabalik po kita.
Sa serbisyo man po giraray kita sa paghatod nin mga impormasyon, mga bareta, so mga napapanahon na bareta, mga istorya. So padagos taman po giraray iyan. Padagos man po giraray kitang magsiserbisyo. Maski ano tabing maging resulta kaining barangay NSK election, mabalik man po giraray kita. So kaipuan talang po tabi Sir Edwin, Sir Cassie William, na magsunod sa batas. Pag nag-file na kita kan sa tuyang COC, dahil na po kita pwede mag-broadcast, dahil na po kita pwede mag-programa. Paingalo mo na kita. Mas maray na nagsusunod sa batas. Kapag dahil ka nagsunod sa batas, parehas ka naman kang iba dyan na honorably man nga ni kuta na, pero dahil man nagsusunod sa batas. So, mga lawmaker ta, sindaman sana so lawbreaker. Narog po yan kaya. So, kita ta masinunod-sunod kita, bahala na sa tuya si Lord. Siguro may purpose din kung nata. Takang inot pa ako tigpaparakuro, maski sa munisipyo, sa syudad. Ngata ngayata na paiyo kangunyan dyan sa barangay. Na-challenge kaya kita Sir Edwin, karalbuna kita sa barangay ta. Hilinga na. Aranihon sa sentro, pero hilinga, may progreso ba sa tuyang barangay? Baka lamang tabi makatabang ang sa indong lingkod. Diyan sa tuyang barangay. So, salamat to nung tabi sa gabos. Mga parantabay ta, mamimiss ko tabi ka mo. Ako tabi, mamiss man lamang nindo. Mamiss man lang tabi nindo ako. Bisyo, sin reparo, kaibahan, Mamimiss man lamang tabi nindo ako. Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Garing nga dae. Garing nga dae, may man di ka mamimiss. Balak ka ngayon sa buhay mo. Girak man sa kutabi, Sir Cassie William. Hinda ka daw kaya. Ano manini? Ang pahit mo, paaram na talaga. Paaram na databi. O di sa aga dahil na kita magiribanan. Iba nang ibang ko sa aga. Garing ngayon na kumbinsi ka kan talisay girl. Yan sa mga talisay girls. Yan ang mga campaign na mga sindaan intermission number sa karampanyahan. Paalam na tabi, aking mahal. Sana mamiss man tabi nindo ako. Pag namimiss nindo ako, pwede nindo ako i-chat. Opo, ako dan po nindo ako. 2 bulan baga din nindo ako mahilig. Dahil kita magdarangugan, i-chat nindo ako, kaya po dan nindo ako. Kung mamimiss nindo ako. Pero kung dahil, bahala ka ngaya dyan. Mga tugang 2 minutos tabi bago mag-alas 7:30. So digdita naman po muna para mentras na tatapuson ang satuyang programa. Onyan pong Miyerkules. Miyerkules, petsa 30 na kita kang Agosto taon 2023. Sangaran po kan satuyang mga katuwang sa programa. Thank you. Salamat po kay Madam Maylene, MBY Dormitory. Kay kay Pading Ambo sa B-Pro Lights and Sounds, kay City Councilor Riner Burse kan Siyudad ng Tabaco, kay Cons Irene Morales Pahot, siyempre sa Kapos Biloloto Outlet. Bawi ako sa Indo sa Nobyembre ha, bawi na lang kita. Sa ngaran po nindo gabos, mga nagtitiwala po sa Indong lingkod, sa mga parantabay niya to, maraming thank you po. See you soon. Rilingan gararay kita magdarangugan sa maabot na Nobyembre. Madali man sa nain bulan na yan.
Mga tugang, ako po ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Mabalik po kita sa maabot na Nobyembre. Baka lamang sa Pasko mag-ribahan na kita. Yan. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word